Tere, head inimesed! Me oleme ennast täna seadnud sisse sellisesse koduhoovi keskkonda selleks, et rääkida akupankadest. Ja akupangad ei ole ainult selle jaoks, et telefoni laadida. Akupangad ei ole ainult selle jaoks, et äärmisel juhul oma tahvelarvutisse reisil olles midagi sisse pigistada, vaid tegelikult on akupank seesugune vigur, mida võib vaja minna igas koduses keskkonnas. Just nii, et tänaseks teemaks on siis tegelikult võib-olla akupank on isegi natukene siuke nagu pehmem termin, et nimetame neid akujaamadeks, sest nad on lihtsalt suuremad. Ja täna me räägime akujaamadest, mida on ikkagi nagu täitsa mõistlik niimoodi ka endaga kaasa võtta, on see siis autoreisile või kuskile mujale. Jah, et need ei ole sellised, mida ridiküli endale panna, et kui telefon parasjagu juhtub tühjaks saama, aga pigem siis reisile minnes selles võtmes, et kui te lähete autoga kuhugi laagrisse ja kavatsete sinna jääda pikemaks ajaks, siis on teil vool erinevate seadmete tarbeks käepärast võtta. Just täpselt. Ja matkaspordis nagu selles segmendis me oleme välja valinud kaks väga konkreetset toodet. Neil on ka väga kindel põhjus, miks me just nimelt need tooted valisime. Ja täna meil siin laua peal siis 600 vatt-tunnine ja 1 kilovatt-tunnine akujaam. Räägime igaks juhuks sellega ära, meie selja taga on triikimislaud, mille peal on käreföön ja veel käredam triikraud. Need väikesed on ju iseenesest sellised, mis sinna päris seda vunki ei anna. Jah, et need ongi siia pandud selleks, et näidata, et võt need jaamad nüüd päris neid konkreetseid seadmeid ei tooda. Loomulikult on füüne ja on triikraudasid, mis on väiksem voolutarbega, mis saab siit käima panna, aga päris selle jaoks need nagu mõeldud ei ole. Ja siin on kohe näidisena, võtsime igaks juhuks kodusest valikust välja meie tavapärased roosad vahendid. Ühed on sellised lainelised näpitsad, millega tõenäoliselt tehakse pähe kreppe. See töötab näiteks nende akupankade pealt väga hästi ja siis on selline tutu, millega tõenäoliselt keeratakse lokke ja see ka töötab. Just. Nii et kindel reegel on see, et kui sa lähed endale akupanka ostma, siis vaata, mis numbrid sinna peale on kirjutatud ja vaata enne järgi, mis numbrid on sinu kodustele iluseadmetele või siis muudele vahenditele peale kirjutatud. Just, ja meie tavapärastest töövahenditest föönile tegime ka liiga, sest see föön töötas, aga mitte kuumutades. Jah, nii et külma õhku saad puhuda. Jah. Aga täpselt samamoodi võid käima panna siis mingid ventilaatorid või mis iganes sul nagu vaja on. Ventilaatoritest rääkida. Mul on endal varasemalt erinevate suurte akujaamadega kokkupuudet ja nendega on see lugu, et nad mingil hetkel kuumenevad tööolukorras üle ja hakkavad ventilaatori tulemusena nagu pahisema vaikselt. Kuidas on lugu nendega? Nendega on nüüd niimoodi, et need on tehtud passiivjahutuse peale, ehk nad on täiesti ventilaatori vabad, kogu see alumiiniumkorpus, mis siin on, alumiinium-magneesium, ma täpselt seda sulamit ei tea, et see siis annab kuumuse endast välja. Mis sellega kaasa tuleb, on see, et esiteks see ventikas ei puhu õhku läbi, mis tähendab seda, et ta ei puhu ka tolmu sinna sisse või liiva sinna sisse. Ehk nad ongi mõeldud matkamiseks, et saad visata tõesti muru peale maha ja mõtlemata selle peale, et kas sipelgas tuleb ühest otsast sisse ja teisest välja. Et ei ole veekindlad, ei ole uputatavad, sest voolupesad, eks ju, aga kannatavad just nimelt selliseid kangemaid olusid. Ehk siis tegelikult saab neid kasutada ka mingisuguse sellise tegevuse käigus, mis eeldab vaikust. Lähed näiteks mingisugusele filmivõttele või mine tea, kus sul vool otsa saab, kus kohas ei tohi mingit erilist surinat tekitada. Või tahad näiteks telgiski padja kõrval nagu panna midagi laadima, eks ju. Et siis on ju ka tore, kui ventikas seal kõrval ei puhu. Kui sa nüüd nendest aukudest juba rääkisid, siis hakkame sellest väiksemast pihta. Räägi ära, kui kange see on ja mida sinna külge ühendada saab. Väiksem akujaam on siis 600 vatt-tundi ja ma vabandan, vaata, on nagu paar terminoloogiat, mis võib-olla käimegi enne üle. Vatt-tund on siis energiaühik. 600 vatt-tundi tähendab seda, et 600 vattist seadet saad sa kasutada 1 tund. 100 vattist seadet vastavalt 6 tundi, eks ju. Ja siis on tegelikult selline nagu väljund võimsus, mida mõõdetakse vattides, mitte vatt-tundides, mis on siis maksimaalne koormus, mida saad siia taha panna. Ehk kui me enne rääkisime nendest grepitangidest ja meie tavapärastest lokitangidest, mida me mõlemad sinuga iga hommik kasutame, eks ju, et siis seal on nende võimsus vattides. Et kui sa vaatad oma seadme pealt, 100 vatti, siis võid kohe teha peast arvutuse 600 vatt-tunnise akujaamaga, saad seda kasutada 6 tundi. Nii, aga räägime pesadest, et kui kange see üldse on? See on nüüd 600 vatt-tundi mahtuvusega ja 1000 vatti väljundvõimsusega. Tõsi, käivitumisvoolu annab 1,5 kilovatti ehk 1500 vatti. Ehk
käivitumisvool, siis ütleme see nagu seondub mootoriga asjadega, ehk näiteks kui sul on 1000-vattine relakas, siis ta käivitumise hetkel võib võtta 1500 vatti ja läheb käima. Võib-olla nagu tavapärastest asjadest on siin auto sigaretisüta ja pesa, siis on sellised spetsiaalsed 5,5x2,1 pärrel väljundid siis 12 voldi seadmete jaoks, mida on tegelikult meie majapidamises üllatavalt palju. Siis on sisendid, saab seda laadida siis seinakontaktist, autost või ka päikesepaneelidest. Selle on see autolaadija tuleb kaasa, on ju? Jah, autolaadija tuleb kaasa, seinalaadija tuleb kaasa, päikesepaneele komplektis ei ole. See on iseenesest hea lahendus näiteks matkale minnes, kui sa võtad kaasa matkakülmiku, on ju, muidu ta on nii-öelda sõiduaeg selles tavastepslis, on ju, aga sellel hetkel, kui jääte kuhugi laagrisse, saad oma matkakülmiku ühendada hoopis selle aparaadi külge ja see siis peab teda elus nii kaua, kuni jälle sõitmiseks läheb. Just, no ma eelmise aasta augustis käisin sõbraga 6 aega Euroopa tripil ja meil oli niimoodi, et auto sigaretisüttest tuli toide peale. See akujaam istus meil kõrvalistuja taga ja absoluutselt kõik seadmed olid akujaama taga, sest vaata auto väljundid enamasti ka ei tööta siis, kui seisavad või kui seisad, siis nad vähemalt ühel hetkel võiks ennast välja lülitada, sest ega sul nagu autost, mis ei käivitu, pole palju tolku, eks ju. Ja me tegimegi niimoodi, et kõik meie seadmed olid siin taga, siis kui me autoga sõitsime, siis ta laadis, kui me ei sõitnud, siis lihtsalt tarbiti. Jumalesti töötas. Ja pesadest veel, loomulikult USB-d, eks ju, ja on ka 100-vattine siis USB-C Power Delivery, nii sisend kui väljund, ehk laadida saab lisaks ka USB toiteplokiga. On see siis moodsamad läpakad, moodsamad telefonid, et nende laadijatega saad samamoodi seda laadida. Ja teisel pool on meil siis 2 Šuko, ehk siis ütleme tavalist seinakontakti väljundit, ja siuke päris korralik lamp, et ei pea ka pimedust kartma, et töötab täitsa nagu ägedalt. Ja selle võimsus on siis? See on nüüd põhimõtteliselt täpselt sama asi, ainult tema mahtuvus on 1 kilovatt-tund ehk siis 1000 vatt-tundi ja tema väljund võimsus on 1500 vatti. Ehk siis kannatab natukene kangemat koormust. Okay. Võib-olla, et anda veel nagu natukene konteksti, et me siin vaatasime neid lokitange ja muid asju, et näiteks kodune külmik, tavaline suur kodune külmik, tarbib umbes 200 vatti, siis kui ta töötab. Kogu aeg ta ei tööta, aga ütleme, et külmikut sellise asjaga sa toidad vabalt öö kindlasti, võib-olla ka ööpäeva. No vot, ja lisaks sellele hoiab ta voolukatkestuse korral elus ka mingit arvutustehnikat. Jaa, et mingid tähtsad kõvakettad või arvuti on. Ma võtsin kaasa, et tegelikult ongi täpselt niimoodi, et see siin on siuke klassikaline lauaarvuti, ütleme, et see on nagu ikka väga kange lauaarvuti, see montaaži arvutakse. Ja minul on omal kodus mõned serverid, mis peavad kogu aeg töötama. Ja elektrikatkestuste vältimiseks ongi täpselt samasugune 600 vatt-tunnine akujaam on seal vahel ja see jooksutab neid servereid katkestuse korral vähemalt 4 tundi. Selleks ajaks jõuad midagi ette võtta. Ja teisi asju, vaata võib-olla alati ei tulegi selle peale, mida kõike oleks vaja laadida. Lähed metsa või kuskile loodusesse midagi head troonima või oled mõnel toredal filmivõttel ja droon juhtub tühjaks saama, siis samal ajal saavad drooniakut laadida, mitte sa ei pea otsima pikendusjuhtmega kuskilt sobilikku saba. Jah, kusjuures hea, et sa pikendusjuhet mainisid. Me ei rääkinud kaaludest. Ei. Võin sulle vihjeks anda. See siin on 30-meetrine pikendusjuhe, kaalub suurusjärgus, siuke 4,5-5 kilo, eks ju. Annab sulle 30 meetrit autonoomsust pistikupesast. Mis arvab, palju see kaalub? Võta korra. Kuhugi sama kanti, pigem siuke 3-4 juurde. Natukene tugev mees oled. 6,3 kilo on see väike ja 8,4 on siis suurem. Ja kusjuures, vaata, kuna nad on passiivjahutusega, siis tegelikult nii-öelda valmis tootena, et Centura akujaamad on oma mahutavuse ja kaalu suhtes ühed paremad. Et just täpselt see ongi
üks nendest põhjustest, miks me just matkasporti nüüd nagu müüki valisime. Ja tegelikult on ju see lugu, et need selja taga olevad masinad on ka võimalik käima panna, aga seda siis juba oluliselt suurema akupanga või siis, mis see hea sõna sul oli? Akujaam. Akujaama läbi, aga seda me saame teile juba näidata järgmisel korral.